E deza, nou pe trouve ki bann dimoun ki li pe met an plas dan so striktir, ki pou al fer seki li pou dir, li pou al fer dan sa diskour program. Bon, deza, mo bizin dir ki fason ki nou, nou trouv lesoz, lepep inn donn lalians, ki apel Lalians di Sanzman, 60-0. Lepep inn osi donn li 60 mwa. Alor, 60-0 pou 60 mwa. 5 an fwa 12 mwa, se 60 mwa. Me 2 mwa inn fini, res 58. E deza, nou pe trouve ki bann dimoun ki li pe met an plas dan so striktir, ki pou al fer seki li pou dir, li pou al fer dan sa diskour program. Bon, deza, mo bizin dir ki fason ki nou, nou trouv lesoz, lepep inn donn lalians, ki apel Lalians di Sanzman, 60-0. Lepep inn osi donn li 60 mwa. Alor, 60-0 pou 60 mwa. 5 an fwa 12 mwa, se 60 mwa. Me 2 mwa inn fini, res 58. Alor, letan pe pase. La, nou pou get diskour program la, nou pou les gouvernman la travay, e apre enn serten moman, biensir, nou pou vinn devan lapopilasion pou nou dir ki nou pe trouve ki pe fer ki bon. Petet ki sa enn sanzman, parski nou pou dir seki nou trouve de bon osi. Nou pou dir ki nou pe trouve ki pa bon. Nou pou dir ki nou pe trouve ki ti promet e ki pa pe fer. E nou pou vinn dir osi, se normal, mal donn bann skandal, kouma enn lopozision extra-parlimanter, antan ke sien de gard, sirtou ki pena enn lopozision parlimanter, pou vinn denons bann skandal ek bann zafer ki pase, ki pa korek. Alor, se sa nou rol ki nou definir devan ou zordi, an term ki nou, nou pe al fer devan. Me mo redir, la, mo panse ki se pa le moman de venir dir ki nou pe trouve ki pa bon, lepep inn vote, inn donn kart blansh 60-0, bann la pe met zot gouvernman an plas, zot pou vinn ek zot diskour program dan kelke zour, mo krwar le 24 de ce mois-ci, e apre, biensir, zot pou bizin al fer seki zot dir lepep zot pou fer. E nou les zot travay, sa pran inpe letan, avan ki nou vini, nou vinn koumans explik bann zafer ki nou, nou ena pou explike. Mo sir pou ena ankor lafime pou tire dan lizie. Mo sir pou ena ankor enn ta lord pou mete dan lizie. E mo sir pou ena enn ta dimoun pou donn enn ta lord dan zot manze osi. Me nou ava gete kouma zafer la evolie. Enn zafer ki nou ti anvi soulign atraver lapres, lemedia, o gouvernman aktiel, se an term bann skandal, bann zafer bien, bien grav ki inn arive sou lansien rezim. Alor, nou trouve ki, depi ki gouvernman aktiel an plas, le nouvo gouverner de la Banque de Maurice inn vinn devan lapopilasion pou explik sertenn soz, e finn ena enn lanket ki inn fer dan zafer Pulse Analytics, pou bann dimoun ki inn donn statement, et cetera. Me sa zafer la, si nou konpran bien, mo krwar Daily ti fer enn video pou explik sa, pou dir ki, mo krwar lasom total ki mansione, se 47 milion de roupi, e 37 milion de roupi ki deza secure atraver bann attachment order. Alor, potansielman, se enn som de 10 milion ki nou pe koze. Me 10 milion, se rien ditou. An fonksion de gran skandal e tou seki nou trouve, nou tande kouma mal donn sou lansien rezim. Alor, pou ed le gouvernman met lord dan dezord, ki ti dir zot pou fer, nou finn revel plizier soz sur lafer Silver Bank. Boukou video nou fer. Me ena enn inplikasion ki tous a Silver Bank, ki mo sir konsern tou Morisien, tou Morisien pou anvi kone, se an term linportasion bann prodwi petrolie sou lansien rezim, enn kontra ki ti donn enn konpagni. E kot kont banker ti ouver avek Silver Bank. Me mo panse sa se enn gro, gro skandal ki tous direkteman a pos bann Morisien, dan lamezir ou pri lesans, pri diesel, li afekte tou dimoun dan Moris. E mem sa gouvernman la, kan li vini, zot bes diesel, zot bes par 5 roupi. Malgre ti dir zot bes par plis, me zot bes par 5 roupi. Me gouvernman aktiel ena enn devwar vinn explik a lapopilasion, ar kisannla lansien rezim ti pe aste bann prodwi petrolie, lor ki pri ti pe aste sa bann prodwi petrolie la, ki sa konpagni la ti ete, ki dimoun ti ena deryer li, eski ti enn dimoun korek, pa ti enn dimoun korek, kouma inn ouver kont banker dan Moris, kifer ti dir pou pey an roupi, parski zame inn tann dir ki kan STC al aste bann prodwi petrolie, lepeyman se fer an roupi, ki bann dimoun, bann dirizan politik ki'nn intervenir pou ki finn ena kont banker ki'nn ouver avek Silver Bank? Eski ena lezot labank kouma SBM ki ti refiz ouver kont banker? Lerla inn bizin al ouver Silver Bank dan lanwit, 9 er aswar, pou ale fer ouver kont banker pou donn bank guarantee. E tousala, se bann zafer ki bizin eliside. Alor, les mo donn zot enn tigit linformasion ki nou, nou'nn fer travay lopozision avan le dernie eleksion zeneral, e bann video, e bann explikasion lor Silver Bank, lor tou bann skandal ki ti ena. Me petet ki la, le gouvernman aktiel, li pe al lor zafer Pulse Analytics ki, dapre nou, inn vol zis 10 milion roupi, kan ena boukou pli gro zafer ki'nn arive. Alor, a koumanse par sa konpagni ki ti gagn kontra sou lansien rezim, enn kontra 1 an pou fournir bann prodwi petrolie a la STC, konpagni la apel Mercantile and Maritime. E seki extraordiner, se ki ti enn konpagni ki ti sou investigation par Lezetazini, par Department of Justice des États-Unis. Si ou al lor internet, tou dimoun kapav trouve, ou li la, "US investigates major oil trader for breaching sanctions on Russia." E sa, se le 9 oktob 2023. "The US Justice Department is investigating whether Murtaza Lakhani, founder and CEO at oil trader Mercantile and Maritime Group, traded Russian oil in violation of the G7 price cap and Western sanctions against Russia." Alor, le CEO de sa group ki gagn kontra pou fournir bann prodwi petrolie Moris la, li sou investigation par Department of Justice des États-Unis, lor breach of sanctions. E kouma ou kone, tou bann labank bizin verifie si ena bann breach of sanctions listing, avan ki zot ouver enn kont banker. Sa aplik a tout lebank a Moris osi. Deziem, sa repet lor Wall Street Journal, ki available lor internet osi, e ou pou trouve, "US probe of Russia sanctions busting focuses on major oil trader." E la osi, li dir ou, "Justice Department conducting a broad effort to crack down on violations of sanctions imposed on Russia energy exports." E li vinn dir ou koumsa ki "The effort includes an investigation of Murtaza Lakhani, founder and chief executive of Mercantile and Maritime Group." Alor, pandan sa ki pe arive, isi, a Moris, nou bann dirizan politik pe desid pou donn kontra sa konpagni Mercantile and Maritime la pou fourni lesans diesel Moris. O nivo de la STC, li ti ena enn supplier ki apel Vitol. E seki nou, nou pe konpran, se ki STC ti fini evalie propozision de Vitol, me finn ena intervansion politik, e mo pe dir ou pa bann dimoun inportan la, ansien rezim la, pou ki pa donn sa kontra la Vitol, me al donn sa kontra la sa konpagni ki apel Mercantile and Maritime la, ki ena sa bann problem ki ou pe trouve lor internet la. Alor, sa konpagni la, li aster, biensir, ena enn zafer de bank guarantee, ki bizin donn enn bank guarantee, e pou sela, bizin enn kont banker. Me premierman, bizin kone, me ki larezon ki fer inn aret avek lansien fourniser, STC, pou ki li al ver sa konpagni ki ena tou sa bann problem la avek Lamerik. Nou trouve ki de rezon ki sipozeman inn done, anfin, enn de bann rezon prinsipal, se ki li pou pey an roupi. La, nou poz nou lakestion, kouma Moris pe aste bann prodwi petrolie avek enn fourniser etranze, e ki STC kan pou peye aster, li pou peye an roupi. Bizin enn kont banker Moris, neseserman. Me kouma li pou ena kont banker kan ena sa kalite lanket US Department of Justice la lor li, lor sanction listing? Kan bann labank bizin tcheke avan ou al ouver enn kont labank, ou kone ki kantite labank pou dimann ou dokiman, know your client, due diligence, verification lor business, source of funds, et cetera, et cetera. Me tou labank ki fer enn due diligence pou batar sa, vreman dir. E nou aprann ki SBM inn rezet zot aplikasion pou ouver enn kont banker. Me ankor enn fwa, finn ena intervansion politik, parski Silver Bank la, se enn bwat Pandor, sa. Silver Bank, se enn bwat Pandor. Finn ena intervansion politik pou al ouver kont la dan Silver Bank. Silver Bank la mem, kouma inn gagn banking license, kouma inn ouver, kisannla inn met kas ladan, nou konn tou sa zistwar Gupta, tou seki inn arive, miliar inn kit Moris inn ale. Me la, nou al tann dir ki Silver Bank inn ouver kont banker pou sa, e finalman, donn bank guarantee. Alor, ariv enn sertin moman done, konpagni la inn supply petrol Moris. Peye. Ariv enn sertin moman done, li, li pe anvi tir so kas dan Silver Bank aster, parski probableman tou sa bann lezot simagre ki deroule dan Silver Bank, gouvernman inn met kas, nou tou kone, nou trouv bann zafer inn paret dan lapres ki montre ki gouvernman, enn sertin moman done, so bann institision inn met kas, me enn sertin moman done, minister finans mem pe fer tir so kas ki li, li inn met dan Silver Bank, nou trouv bann zafer ki inn signe par lansien sekreter finansie. Me ariv enn moman, konpagni Mercantile Maritime la, li dir kouma, e, mo bizin kapav tir mo kas depi dan sa labank la, e mo bizin kapav tir li an dolar. Parski li vann roupi an deor Moris. Bizin kapav tir li an dolar. La, seki inn arive, e sete an out, mo kapav donn ou ladat exak, si mo pa tronpe, se le 9 out 2024. Sa la ti pe arive zis apre eleksion zeneral, personn pa kone la, a sa lepok la. Zot dir ou koumsa ki sa bato ki pe vini avek bann prodwi petrolie e ki sipoze rant Moris la, lakonpagni Maritime Mercantile dir kouma, e, mo bato pa pou vini, parski mo pa pe kapav tir mo kas depi dan Silver Bank. E kifer pa pe kapav tir kas depi dan Silver Bank? Parski akoz bann lezot problem ki pe leve dan Silver Bank la. Li dir, be pa pou ena, pa pou vinn supply petroleum products Moris. E la, ankor enn fwa, inn bizin ena enn intervansion politik o pli o nivo. Kan mo pe dir o pli o nivo, ou fini konpran ki mo pe dir, ki dimoun ki bizin koze, pou ki al dir sa boug Maritime Mercantile la, ki non, les bato la vinn Moris, sinon pa pou ena peniri lesans lor marse. E mo pe dir ou, a kelke mwa de eleksion zeneral la, hein. Pou ena peniri diesel, pou ena peniri lesans. Bato la inn vinn Moris, me selman bato la dan lepor, li refiz debarke. Li dir, tan ki mo pa resi tir mo kas depi dan sa labank la, Silver Bank la, be li pa pou debark petrol la. E li blok sa dan lepor laba. E la osi, mo dir ou fran, ankor enn fwa, tousala STC pou bizin kapav vinn explike seki mo pe dir zordi la. Tousala, Minister Finans, Labank Santral, ena boukou zafer ki bizin verifie, ki bizin tcheke la. Lanket ki bizin fer, lanket inportan, pa 10 milion roupi. La ki nou pral konpran ki pe deroule la, ki manier ki deroule. E se sa, si nou, nou ti dan gouvernman, se seki nou ti pou fer, pou al montre lepep exakteman seki inn pase. E tou lapopilasion kone kouma bann zafer pe deroule dan nou pei, kan nou ti met lord dan dezord. Me la, nou pe fer enn lapel a Premie Minis, ki se trouv et osi le minis de Finans. Li ena tou seki li bizin pou li kapav al fer lalimier, parski atraver Minister de Finans, li pou konn tou seki arive, tou dosie laba. Atraver Labank Santral, kot li met Rama Sithanen, li pou ena tou ransegnman lor Silver Bank ki deroule. STC ena tou dosie ki bizin. Bann transfer banker ki fer, biensir, Labank Santral bizin ena vizibilite lor seki pase. Me tou sela pou montre o Morisien kifer ou pe pey pri lesans, diesel ser, ki kalite maldonn finn ena, ki bann dimoun ki inplike, konbien milion, miliar nou pe koze, e kifer dimoun pe kontigne pas mizer dan Moris, kan ou pe dir pri kontign monte. Parski kan pri lesans avek diesel ser, me tou prodwi ser. Parski biensir, tou prodwi bizin transporte pou amenn dan sipermarse. Alor, seki mo ti ena pou mo dir osi, se mo pe donn ou ladat, le 9 out 2024. Lerla, seki inn arive, seki zot bizin kapav donn enn lasirans a sa konpagni Mercantile and Maritime la, o pli o nivo, ki li pou gagn so kas, so bann dolar ki dan Silver Bank, malgre ki Silver Bank ena tou sa bann lezot problem, Gupta ki'nn tir kas inn ale, ki labank la pa kone konbien so cash flow ki ena, ki li pe ena laba. E kouma Labank Santral ti pe zer tou sa la, parski nou tou kone ki enn labank bizin enn minimum cash deposit ratio, et cetera, ki garde avek Labank Santral. Apre lalwa pei, me isi nou pe trouve ki ti ena bann dimoun ki ti pe zer pei la, koumadir, mo pa kone, koumadir, laboutik ki apartenir a zot. E okenn sa bann institision la, ek sa bann regilater la, pa ti pe travay kouma ti bizin travay. Me tou sa la bizin bring people to task. Bizin asire ki sa pa rearive dan nou pei. Bizin donn lasirans bann zenn ki nou dan enn pei kot the rule of law prevails. E ki sa bann zenn la pa bizin kit sa pei la ale, kan zot trouv tou sa kalite maldonn ki ena la. La, anmemtan nou pe negosie zafer Chagos, anmemtan ou tann dir lansien gouvernman ti pe fer fi a US sanctions listing ek lanket Department of Justice Lamerik lor dimoun ki breach sanction list, ki pe gagn kontra dan Moris, ki pe ouver labank koumsa, ki Labank Santral. Me ki ete sa? Koumsa ki ti pe zer pei? Be Navin Ramgoolam, le Premie Minis aktiel e Minis de Finans aktiel, ena laposibilite al fer lalimier sur tou sela e demontre laverite, posibilite ki nou, nou pa ena, nou pa gagn vot la, lepep, nou pa gagn pou al dan parlman. Sinon, nou zis fer travay la dan parlman. Zordi, nou fer travay la andeor parlman, devan bann zournalis. Me le gouvernman ki'nn et eli avek enn kart blans de 60-0 pou 60 mwa pou dirize se pei, 2 mwa fini pase, nou pe donn lokazion gouvernman al fer travay la. E nou trouv sa kouma nou rol, ki non selman nou pou bizin vini vinn kritik le gouvernman aktiel, me nou bizin ed pou ki nou pei vinn enn pei kot vremem lazistis prevalwar, kot dimoun ki fote, li bizin rann kont, e sirtou ki donn konfians a bann investiser, donn konfians a bann zenes pou res dan pei la, e bann investiser vinn investir dan sa pei la. E nou bizin montre ki nou enn pei ki al dan le drwa semin. E nou pa enn pei ki pran tou bann zafer, nek kasiet anba karpet, gouvernman ale, gouvernman vini, zafer la res malang, res pouri, nou bizin pa fer sa. E trwaziem kou, mo pe redir, nou lans enn lapel a Premie Minis aktiel, ki osi Minis de Finans, pou al fer lalimier. Nou pe demann li ki bizin ena enn full-blown inquiry lor Silver Bank, depi so kreasion, avek tou so bann tranzaksion ki finn ena, ki institision gouvernmantal li met kas ladan, kisannla inn donn instriksion pou met kas ladan, kan sa lot boug la inn tir tou kas inn ale, kisannla inn les li tir tou sa kas la inn ale, kifer Maritime, sa konpagni Mercantile Maritime la inn ouver kont dan Silver Bank, kouma STC inn aksepte ki gagn zafer ek enn konpagni ki deza et size a enn lanket amerikenn, Department of Justice, pou petrol supply dan Moris, fournir petrol STC, e osi kouma STC aksepte ki gagn zafer ek enn labank kouma Silver Bank, ki pena track record, ki pena nanye, e kouma aksepte ki peyman fer an roupi. Bon, la, mo bizin donn ou enn dernie ransegnman, se ki mo tann, ransegnman ki mo ena, mwa, se ki dernie kargo ki STC inn peye, inn pey sa dan enn labank ki apel Gulf International Bank, BSC. Sa, sete le 15 oktob 2024. Sa peyman la tousel, sa peyman la ti fer an dolar, 33 milion USD. Me nou, nou bizin kone ki'nn pase atraver Silver Bank. Alor, se sa nou mesaz azordi, atraver bann zournalis, parski mo pe dir, nou pa ennmi, nou pa dan parlman, nou bizin fer travay la andeor parlman. E kan nou trouv bann zafer koumsa, be, lakestion de konsey politik ne se poz pa. Si ou kontan ou pei, si ou enn patriot. E osi, kan ena eleksion minisipal ki pe vini, e nou panse bizin donn zenes so sans. Kan mo pe dir zenes, se bann dimoun ziska 50, 55 an, hein. Mo pe dir zenes, se dimoun zis 20 an, 22 an, 25 an. Me nou bizin dimoun ki vremem ena anvi servi zot lavil, ki ena anvi fer sa bann lavil la vinn enn plas kot ena vremem enn zwa de viv, e nou pou vinn avek tou enn program ki nou pou explik devan lapopilasion an term ki nou pe propoze kouma nou slogan, nou tem de kanpagn pou lezeleksion minisipal. Ankor enn fwa, mo lans enn lapel a tou bann dimoun ki anvi servi zot lavil, pran kontak ar nou, ke swa lor Facebook, lor WhatsApp, ninport ki bann kamarad ki la, oubien momem direkteman lor mo paz Facebook, e nou pou pran konsiderasion seki zot pe dir, e bann seki anvi et kandida osi, nou zwenn, nou diskite, nou koze, e apre nou swazir le meyer om e fam. Pa bliye ki dan eleksion minisipal, obligatwarman, oblize ena enn tier madam, tifi, madam ki poz kandida. E nou fer enn lapel a zot osi, vini, vini donn nou koudme pou nou fer nou mie pou bann lavil. Dakor? Mersi boukou. Zot kapav poz kestion ninport kisannla. Ou ena Misie Miramali ki la, Michel Lotruche Daltaman, Riyad Subratie, Denis Lamy, Bashir Jahangeer e Saloni Sumbadal. Pa kapav dir pa kone kisannla, petet bann la poz kandida dan eleksion. Zot kone ki dimoun kisannla, zot al lor MBC, inn al lor bann radio, inn partisipe. Si zot ena kestion pou poz ninport kisannla, zot kapav poze oubien zot kapav poz bann kestion avan osi. Mersi. Bon, a se stad, pou konfirm ou kandidatir dan Beau Bassin Rose Hill, eski ou kapav konfirme? Pou mwa, ou pe dir? Wi. Non, mwa, mo pa pe poz kandida pou eleksion minisipal, me nou pe fer enn lapel a tou bann dimoun ki anvi ed zot lavil, servi zot lavil, vinn ver nou pou ki zot gagn loportinite poz kandida. Me mo kapav donn enn bon nouvel. Mo kapav dir zot touzour, non? Riyad Subratie, mo kolistie, pe poz kandida, parski, ou kone, dan la Local Government Act, si mo pa tronpe, ena enn kondision, me mo bizin chek li bien. Ou bizin abitan dan lavil la, ouswa ou ena enn biznes dan lavil la. Me mwa, mo abitan Albion. Me mo pa kapav poz kandida dan Beau Bassin Rose Hill, parski mo pa res laba, mo pena enn ladres dan Beau Bassin Rose Hill, me pou lezeleksion zeneral, se la sirkonskripsion nimero 20, Albion osi, donk dan 20, me pou minisipal, non. Par kont, Riyad res lari Dokter Lesieur a Beau Bassin, me Riyad sera kandida avek lezot dan Ward 5, non? Dan Ward 5. Eski ena 120 kandida? Eski ou pe... Ben, nou espere, se larezon ki fer nou lans sa lapel la atraver zot, se parski nou anvi gagn le meyer kandida. Ena dimoun inn pran kontak ar nou deza, ena nou bann dimoun ki nou deza ena, ki nou panse pou fer bann tre bon kandida, me kouma mo pe dir ou, nou anvi gagn enn pool de personn, om e fam, ki kapav reprezant zot lavil mie, le mie posib, pou nou kapav swazir e plas la, bann kandidatir kouma bizin dan sak ward, dan sak lavil. Se sa le bi. Me nou espere ki nou pou reysi ariv a sa obzektif la. Se larezon nou pe lans bann la. L'alliance de la dernière minute du dernier vendredi. Dernie vandredi. Dernie vandredi. Non, me, get sa, nou pena okenn nesesite fer okenn lalians, parski Reform Party, nou anvi met nou bann kandida, donn opsion a tou bann sitadin pou vote. Lalians gouvernmantal pe met so 120 kandida. Nou pa mem kone si ena lezot, pourkwa nou mem premie parti de lopozision ki vinn devan lepep, devan lezournalis, devan lepiblik, pou dir ki nou pe partisipe. Nou pou partisipe, nou pe fer enn lapel pou ki dimoun vinn ver nou, nou gete kouma sa evolie, e an fonksion de sa, mo pou vinn dir tou dimoun ki bann dimoun ki nou pe met kandida, dan ki ward, dan ki lavil. Si bann ansien kandida de Linion Reform, li vinn depi dir nou anvi rant dan Reform Party, laport est ouverte pou eux. E bann ansien, ou ve dir bann individi. Non, si bann individi anvi vinn get nou, pena problem. Individielman, wi. Parti, non. Me nou pa kone mem si ena lezot parti ki interese la, a se zour. Taler la, mo koz... Se enn kestion ipotetik. Non, li pa vinn reel, parski mo touzour dir sertenn zafer, enn lindi, apre enn vandredi, tou sanze dan biro elektoral. Donk, mo les sa... Me parski lapolitik evoli. Toulezour. Absoliman. O nivo taler la, 2014. Si tou zafer ti res parey dan lemond, me lemond ti pa retourne. O nivo 2014, ou ti dan lekip Lalians Lepep, e an 2015, zot ti gagn eleksion 120 0. Ou ti kontan, la, tou kontan, Efektivman, bien sir. E la, mo rantre, mo tann ou koz sa, me ou kritik sa sitiasion. Kel sitiasion? Par rapor ki pa ti ena, ou ti kontan, 2015, pa ti ena lopozision. Lopozision pa ti dan... Non, an 2015, pa ti ena 60 0. Non, an 2015, pa Pa ti dan lopozision, ti dan lopozision dan parlman. Wi, la ou pa pou dan lopozision ni dan parlman, ni dan le minisipalite, si le gouvernman aktiel gagn 120-0 dan le minisipal e li gagn, fini gagn 60-0 dan zeneral, sa se enn sitiasion inedi, kot li gagn tou. Ou pa pou ena ni enn dimoun dan minisipalite, ni enn dimoun ki ena pou et o parlman, pou ena de best loser. E sa osi, nou pe trouve ki zot pa pe kapav fer gran soz, 2 kont 65 o parlman. Se pa lamem sitiasion, ou dakor avek mwa? Wi, wi, dakor. Eski zot gagn letan fer enn post-mortem de leleksion e di bann fakter ki zot defet, ki a ne pa reprodwir, zisteman, par isi? Ben, tout a été dit dans la presse déjà, non? Se kler ki tou dimoun ti anvi met Jugnauth deor. Me inn met Jugnauth deor. Mwa, mo panse ki nou dize ki nou ti pe apel Lalians di Sanzman, nou dize Lalians pena sanzman, ou rapel sa dan kanpagn elektoral. E nou ankor panse ki pa finn ena gran sanzman, se te sirtou Lalians BLD, Lalians met Jugnauth deor. E dimoun inn vote pou sa. Me kouma mo dir ou, mo pa anvi kritik bann aksion di gouvernman aktiel a se stad, parski inn gagn zis 2 mwa ki depi zot laba, zot pe met zot bann striktir an plas, met zot program an plas, pou ariv soley, kot nou pou dir seki nou ena pou nou dir. Me la, les zot travay. Mo panse bizin donn zot lokazion travay, non? Parski inn gagn manda di pep, enn manda kler e net. Kler e net, 60-0. Aster nou kapav vinn fer post-mortem, nou dir se pa konbien dimoun ti anvi met Jugnauth deor, konbien dimoun ti anvi met Ramgoolam premie minis, me sa se a kwa? Sa se a rien. Non, me a se stad. Kan ou get le nonb de vot, 2 milion kont 600 000 pou Lalians Lepep nimero 2, e Linion Reform pou gagn 111 000. Le sif son la, savedir ki bann Morisien pa ankor pre pou enn, nou met li ant gime, trwaziem fors oubien enn ekip parlimanter ranforsi. C'est une interprétation. C'est une interprétation, mo pe konpran ki ou pe dir. Me mo pa, petet ena enn lot explikasion osi. Petet se enn melanz de de. Lot explikasion, se ki telman dimoun la inn anvi met Jugnauth deor, li pa'nn gete mem ki li pe vote, met so trwa lakrwa, li'nn ale. Boukou dimoun inn dir nou sa apre eleksion, hein. E boukou dimoun inn dir nou kouma ki zot ti anvi gagn lasirans ki kan zot pe met sa trwa lakrwa la, ki Jugnauth pa pou revini. Lopozision ti fer kanpagn kont nou pou dir ki nou, nou diviz vot. Savedir ti pe dir pa vot nou akoz sa. Pou met Jugnauth deor, pou ena plis sertitid met Jugnauth deor. E se enn, get sa, mo dir enn zafer, se interesan de debat tou sa, me sa pa pou fer dimoun gagn manze lor so lasiet going forward. Mwa, mo panse bizin get bann zafer konstriktivman, an fonksion, kouma mo pe dir, ou bizin les gouvernman la travay la, aster la. Si ena bann zafer ki zot pe fer bien, bizin dir ki zot pe fer bien. E par exanp, lor zafer Chagos, ena nou lopinion. Ena bann zafer ki nou kapav dir an fonksion ki'nn arive, ki pe arive la, aktielman la, ou ki pou arive divan. Me mo pa anvi pronons mwa lor la. Mo anvi ki nou pei reisi. E pou sela, le gouvernman aktiel ki a ete vote par le pep, fode li kapav amenn so mision a bon por. Me nou bizin les li travay. Me selman ena nou lopinion, ena zafer nou panse ki petet ki pa ti bizin koumsa. Me nou pa pou koz li aster la, parski nou anvi, antan ki patriot, ki Moris gagn le best deal possible. Donk, konfian par rapor a la sitiasion aktiel, le kontex Pour quelle affaire ? Pour le deal Chagos. Non, je viens de dire que je ne vais pas me prononcer là-dessus. J'ai mon opinion. On a discuté de ça au bureau politique. Beaucoup de nos amis ici, sakenn inn partaz so lopinion. Me nou kone ki sitiasion la pou evolie la biento, dans les jours, dans les semaines à venir. Me antan ki patriot, nou prefer pa pronons nou a se stad, nou va koze apre. Kouma mo dir sa taler la? Fer enn post-mortem. Non, fer enn post-mortem. Dan bann 80 reform, sa boukou linportans, ledikasion. Kouma to apel le debi la, enn semenn la rantre, ena de trwa ti reform. Kouma to trouv sa? Get sa, mo dir ou fran, nou, nou bann fervan de 80 reform ki ont été proposées, e osi de 20 reform adisionel ki nou ti explike diran lakanpagn. Pou nou, sa, se, nou ekrir li lor la, se enn nouvo Lil Moris. Me pou nou, nou 80 reform, se nou blueprint, se nou roadmap, se nou nou Labib, nou Bhagavad Gita, nou Holy Quran, se nou gid ki nou bizin swiv pou ki resi gagn sa nouvo Lil Moris la. A remarke ki nou pa ti met enn deadline lor la, hein. Li kontign aplike. Non, ma kestion, kouma trouv inpe bann reform dan ledikasion? Lafin de NCE inn anonse. Nou pou koz lor la an tan e lie. Dan preprimer, pe aret 30 minit an avan, trwa kredi ki'nn retourne, nou bizin felisit osi bann zanfan ki pas lexamen SEC. Non, sur le côté de l'éducation, mo trouve ke le minis pe pran bann inisiativ tre pozitif pou fer des choses positivement. Il faut l'encourager pou fer sela. Si dime li fer enn zafer ki nou pa dakor, nou pou dir, me nou pe trouve ki li pe fer bann zafer pozitif du côté de l'éducation. Me ena dot soz ki nou remarke osi, ki nou pran bonn not, me ki nou pa pou koze a se stad, nou prefer koze apre. Mwa, mo dir ou, donn tou minis enn lokazion travay. Apre, nou pou koze divan, nou pou gagn sifizaman loportinite pou koze. Petet kan mo pou koumans koze, ou pou dir, "Bon, la, pa koz otan." Nou donn lokazion koze osi, sitiasion delo apartir lindi, osi pou delo pou koule dan Albion e partou ayer. Sertenn zer, kouma trouv lazerans delo, kan nou trouv bann rezervwar inn ale la, lot kote, fek fer, difisil. Get, mo pou dir ou laverite, se enn fayit total de tou bann dirizan politik, depi lindepandans ziska zordi, pou fer dimoun gagn delo dan Moris. Be, se osi sinp ke sa. Parski Angle ti met enn ta tiyo, get kan fouy anba Vandermesch, tousala, ou trouv bann gro gro tiyo ki mete. Finalman, trouve dan bann tiyo la, ti ena lamiant, ti ena tou sa bann zafer la, ladan. E okenn gouvernman pa'nn vini, mwa, mo konn sa bien dan Quatre Bornes, kan ti fouy anba rout Saint-Jean, mo pa pe koz pou zafer metro la, mo pe dir ou, telman Quatre Bornes ti grandi, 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 di kote Sodnac, kote La Source, kote Bassin, et cetera. Me delo Quatre Bornes, nou ti pe gagn dan de boreholes. Enn borehole ti kot Pepsi, lizinn Pepsi, enn borehole ti kot parti Palma laba. E tou delo malprop. Dimoun begne, dimoun lav lasiet, dimoun flush twalet, kot li ale? Ena enn sistem wastewater ki pe pran sa, pa vinn dan lamer, non. Ti pe al dan later. So much so, ki inn ariv enn ler, telman Quatre Bornes inn grandi e kantite dimoun ena anplis ki viv laba, ki inn koumans gagn delo malprop dan bann nap souterin, ti pe gagn matier fekal tou. Lerla degaze ti bizin gouvernman dizour, ti al pran kas ek lasinn, ti pa Saint-Jean, pou ale, pou al fouy rout Saint-Jean, pou ale, pou al fer met ankor tiyo. Me ou trouve tou zafer reaksioner. Pena okenn plan pou ki pou arive dan 5 an, ki pou arive dan 10 an, ki kantite enn devlopman irbin pe fer, ki kantite lakaz anplis pou ena, ki kantite konsomasion delo anplis pou bizin, kot sa delo la pou sorti. Bagatelle Dam, ankor enn fwa, sou enn gouvernman presedan, san mo mansione pou kritike, mo zis pe dir ki zot ti fer enn dam, pa'nn fer treatment plant. Ou rapel sa? Ti fer Bagatelle Dam, pa ti fer treatment plant. Enn lot gouvernman vini apre li, ti dir kouma, me ki pou fer, ti ave donn delo la koumsa. Dimoun dan Rose Hill ti koumans gagn disantri, ti koumans gagn tou kalite problem, maladi tou. Lerla, al dekouver sa delo la, pa delo trete sa. Et voilà la gestion de l'île Maurice, comment ça a été sous plusieurs gouvernements. La, so gouvernman aktiel, ou pe demann mwa pou ena lasesres, mo trouv bann sif ki pe dir 43%, sitiasion kritik, et cetera. E tou dimoun kone sa, an zanvie pou ena peniri delo, mank delo, parski kifer, parski pena lapli. E apre, enn sel kou, ou ta dir ena inondasion partou, inonde dan Moris. Lerla pou dir vinn tir delo dan lakaz. Boukou dimoun pou dir, "Oh, aster tou inn nwaye dan zot lakaz." Nou kone ki bann rezion osi pou ariv sa. Ena bann rezion ki dekrete zone rouz, me bon. Tout ça, c'est une question de management, de gestion des affaires de l'État, gestion de la cité, kouma nou dir. Mais successive governments have failed to provide Mauritians with decent water supply. Decent water supply. Encore une fois, ou pou ena bann koupir dan toutes les régions de l'île, kouma ou pe tande, ou pe trouve. Ziska ki enn zour, Morisien desid pou sanz tou. Lerla, petet ke pou ena enn nouvo gouvernman ki pou plan ahead. Konsernan Silver Bank, ou koz de full-blown inquiry, se enn komision ki pou Me sa, se o Premie Minis aktiel de deside dan ki model li anvi fer ki zafer. Si mo ti Premie Minis, mo ti pou al fer seki mwa mo trouve mie pou lepei. Se Navin Ramgoolam ki Premie Minis e Minis Finans. Li ava deside si li anvi met enn komision danket, si li anvi fer enn fact-finding committee, si li anvi refer le dosie a FCC, me pou sa, bizin ena bann appointment, tou sa ki pou fer. Me tou sela, se la prerogativ di Premie Minis. Mwa, mo pe ed li an etalan lefe, pou ki nou pei kapav vinn enn pei pli transparan e tou Morisien kone exakteman ki pe pase, ki finn pase e ki pe pase. Petet ki ena bann dimoun ki inplike dan sa bann zafer la ki ankor la, hein. Petet ki ena bann larzan ki kapav rekipere pou Lil Moris. Enn bann gran problem dan bann skandal, se vreman due diligence, pa verifie, anfin, pa kouma zot verifie. Eski ou pou enn Due Diligence Act pase? Non, ou pa kapav ena Due Diligence Act. Inpoze ki verifie. Non, ou kone, overregulation osi, se pa la solision a tou le problem. Il faut avoir, ou bizin ena ou hardware, me ou bizin ena software. Software, se ki ou bizin ena, kouma zot tou inn dir, sa gouvernman la osi inn dir, me plito nou koz la, the right person at the right place. Ou kapav ena tou striktir legal, lalwa, on your statute books, kouma nou dir. Ou kapav ena ou institision, ou striktir, tou zafer la. Selman ou met enn dimoun laba ki finalman, anfin, mo pa dir enn savat dodo, enn savat leponz. Deryer la. Non, li pa marse. Ou bizin ena dimoun ki kapav, bann om e fam ki kapav roul bann institision. Dernie kestion. Ou organiz enn 1er me, 1er me? Enn 1er me avan eleksion, avan eleksion minisipal. Nou pankor diskit lor la, parski pou mwa, mo pe dir ou, mo krwar lezeleksion minisipal, li met pou le 4 me, non? Me eski a 3 zour de zeleksion, nou pou anvi fer miting 1er me, se nou biro politik ki pou pran ladesizion. Me a enn sertin moman done, mo panse nou pou anvi al ver enn asanble de delege pou nou koz avek nou bann delege. At some point in time. Dan enn fitir pa tro lwintin. Me apre, pou lakanpagn minisipal, sa nou pou explik ou, nou pou ena plizier konferans de pres ki nou pou dir ou ki nou bann aktivite ki nou pe fer. D'autres questions ? Merci beaucoup d'être venu. Et c'est la première conférence de presse cette année-ci. Bann lezot konferans de pres, probableman nou fer li dan nou headquarters a Beau-Bassin. Et bonne année à tout le monde.